Atortorissaarutigut iluatsinnguatsiarmata massakkut ajuusaarpugut, teknikkikkut ajortoratta. Kisianni tikilluaritsi maani aamma tusagassiortunik katersortitsinermut tusagassiortut tikilluaritsi, sinerissamilu aamma tusarnaartut isiginnaartullu tikilluaritsi. Tassa ullumikkut uanga Mimi Karlsen tusagassiortunik katersortitsinermi ingerlatitsissaanga, saninniittorlu nakorsaaneq, taanna aamma ilanngussisaarumaarpoq. Tassa maani Kalaallit Nunaanni coronap atuunnerani killiffik naatsumik oqaluttuariumaarpaa Hinnariup. Tassa sapaatip akunnera kingullerminngaanniit tusagassiortunik katersortitsininngaanniit oqaatigisassagut, oqaatigivarput tuniluuttoqarnera killiffik massakkut nutaajuvoq. Tassa isumalluutigut imaluunniit napparsimmavimmi sulisut qanoq iliorluta atuisinnaanissatsinnik pingaarutilik ikaarsaarfigaarput. Massakkoqqissaaq tunillaassuunneq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Aamma sapaatip akunnera kingulleq tusagassiortunik katersortitsigatta taamaappoq. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq nukiit atornissaannut qanoq tulleriiaarinissarput. Aamma tamanna pissutigalugu tuniluunnerup ingerlanerani siusissukkut PCR-imik misissuisarnertut annertutigisumik neqerooruteqartarunnaassaagut. Kisianni aamma kikkut tamarmik, illit uangalu aammalu inuiaqatigiittut tamatta piumagutta misissortissinnaanissarput pingaaruteqarunnaarpoq. Tassami peqqinnissaqarfik suli misissuinerit tamaasa pillugit saaffiginnissutinik amerlavallaarujussuarnik pissarsisarpoq. Qaqugu misissortittoqarsinnaava, sumi misissortittoqarsinnaava, qanoq ilinerani akissutissiisoqartarpa, sooq akissummik pissarsineq ajorpugut, ilaalu ilanngullugit. Tuniluunnerup killilerneqarsinnaaffiata nalaaniikkaluarutta apeqqutit taamaattut tamarmik pingaaruteqartussaagaluarput. Kisiannili killiliisinnaajunnaarpugut aamma unitsinneqavissinnaanngilaq. Tamannalu pissutigalugu innuttaasut ersiuteqarunik angerlarsimaannarnissaat kammattuutigaarput. Siornatigut PCR-imik misissortissagaanni nalunaaqutaq akunnerpassuini siuleriiaanut ilaalluni utaqqisoqartariaqartarpoq. Tamannalu Nuummiinnaq pinnani aamma sinerissami illoqarfinni allani pisarpoq. Maanna coronamut ersiuteqarnermi angerlarsimaannarnissaq piumasarineqalerpoq. Nukiit misissugassanik katersuinermut, misissueqqissaarnermut attaveqarnermullu atorneqartut amerlanersaat tassaapput nukiit allanik katsorsaanissamut atorneqarsinnaagaluartut. Nukiit taakku sulititagut akisussuutissanik kapuinermut aammalu aamma atortussaavarput nalunngisatsitulli perululernissamut illersuinissamut. Taamaattumik isumalluutit pigisagut sulisut pitsaanerpaamik atussavagut suliniutissanik tulleriiaarissaagut. Tamannalu ilaatigut siunnerfeqarnerusumik misissuisarnitsigut angusinnaavarput. Imminut misissoqarnermi aammalu tunngaveqarnerusumik pasitsaassinermi PCR-imik misissortittarnitsigut misissuisarnerit pitsaanerusumik ingerlalissapput. Paasisariaqarparput tassaavoq peqqinnissaqarfiup covid-19-imik tunillatsissimasut aqussinnaanngornissai. Tamatumalu peqatigisaanik suliassat innuttaasut peqqissusaannut pingaarutillit allat ingerlatiinnarsinnaaneqarneri. Inuiaqatigiinni Suliassat pingaarutillit ingerlaannarnissaat pisariaqartipparput. Taakkununngalu assartuussineq attaveqaqatigiinnermullu pilersuinermi nioqqutissanerlu pilersuinermi suliassat qulakkeerneqarnissaat ilaatinneqarput. Suliniuteqarnermilu tassani immikkoortoq PCR atorlugu misissuinerit ikinnerulertillugit, kisiannili nukiit siunnerfeqarnerusumik atuilerfipput qularnaariartussanngorparput. Imaanngilaq suliniutissat tamaasa taamaatikkigut. Kisiannili suut tamarmik allanngornerat. Taamaalillutalu uagut aamma allannguisariaqalernerput nassuerutigaarput. Tuniluunneq pitsaanerpaamik anigussagutsigu iluaqutissatsinnik tamanik, soorlu akiuussutissanik pigisatsinnik suli atuisinnaanissarput pisariaqarpoq. Annertunerusumillu saqqummiussinnginnitsinni nakorsaanik Henrik tuniluunnermi maanna killiffik pillugu saqqummiissaaq. Takanna nakorsaaneq. Tak for det. Qujanaq. Massakkut inissisimavipput tassaavoq ukiuni marlunni oqaluuserisimasarput. Tassaasoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tuniluuffiusoq. Qujanartorli piffippoq maanna, allamiinneruvoq coronami, inissisimavipput eqqarsaatigalugu aallaqqaataaniinneraniit. Innuttaasut amerlanerit akiuussutissamik kapitereersimapput, ilai allaat pingajussaat kapitereersimallutik. Taamaammallu aamma isumaqarpoq maanna tuniluunnerup ingerlanganut sillimanerulersimasugut. Soorunalimi arlaatigut akissaqartussaavoq. Aammalu sapaatikkunni tulleruttuni takulertortussaavarput. Amerlasuut tunillatsissimasussaappat napparsimalerlutik. Ikinnerusulli atuipilussapput. Toqusullu takusarumaarlutigit. Kisianni tamaat isigissagutsigu qaangerluarumaarparput. Massakkut inissisimavipput akiuussutissamik kapuilinnginnitsinnili inissisimavik allaanerusimavoq. Kisianni massakkut piffipput qanorpiaq taava isikkoqarpa? Qaanaami Upernavimmi Uummannarmilu maanna eqqissisimagallarput. Kisianni Ilulissanukarutta. Massakkut tassaniilersimavoq tuniluunnerpaaffiusoq. Amerlasoorujuit uninngalertorsimapput. Imaappoq utoqqaat illuanni aamma tuniliuttoqalersimavoq. Taamaammallu unamminartoqalersimalluni. Tamannattaaq Kalaallit Nunaat sinnerani aamma qanittukkunni takulertorumaaripput ilimanassooq. Maannakkut Sisimiuni tuniluunneq aamma ingerlalertulersimavoq. Aamma taakani maanna takulersimavarput utoqqaat illuanni allaat tuniluuttoqalersimasoq. Tassalu taakkuupput tuniluunnermik takusaqarfigerusunngisagut, kisianni massakkut unamminartut tassunga killissimapput. Maniitsumiittaaq maannakkut tuniluuttoqangaatsialersimavoq. Tamannattaaq aamma annertuleriartornissaa ilimagineqassooq. Maani Nuummi sapaatip-akunnerni kingullerni arlaliusuni tuniluunneq annertuumik takusassaasimavoq. sapaatip-akunniillu tulliuttut ingerlaarneranni takulerumaarparput maani tuniluunneq unikkiartorumaartoq. Illoqarfinnilu tullinnguuttuni tassa nunani allani illoqarfinni annerusuni takulertorsimasatsinni tuniluuffiusuni assigipajaartunik ingerlaartoqarumaarpoq. Paamiunittaaq. Tuniluuffiup aallartinnerani takussutissaqalersimavoq. Kujataanilu ingammik Narsami annertuumik tuniluuttoqalersimavoq aammattaaq Qaqortumi. Nanortalimmilu ataasiakkaannguit takusimavagut. Taamaattorli sapaatip-akunnip tulliani allanngorsinnaaneri ilimagissuarput. Taamaammallu maannakkut tunillatsissimasut amerlaneri aallaavigalugit. Pisariaarusimavoq misissortikkiartortariaqarnissaq ima napparsimavimmut ikiortariaqartilluni pisimanngippat misissortinnissaq pisariaarusimavoq. Massakkut covidimut ersiutinik peqartoqarpat? Taava pisariaqanngilaq tamanna arlaatigut ersiuteqarnermi inaarutaasumik uppernarsarneqarnissaq pisariaqanngilaq. Maannakkut inuit atugassagut sulisortagut allamut atortariaqalersimagatsigit. Qujanaq. Qujanaq nakorsaaneq. Sinerissami qanoq tuniluunnerup ingerlasimaneranik sumullu killinnerani qujanaq nassuiaasinnaagavit. Tassa massakkut taava allamut saalaassaanga, tassa napparsimasunut aningaasaqarnikkut tapiisinnaanermut tunngasumik saqqummiissagama. Napparsimalersimaguit aammalu napparsimaninni sulisitsisunninngaanniit akissarsiaqartinneqarnissamut pisinnaatitaaffeqanngikkuit aningaasaqarnikkut ikiorsiissutissanik qinnuteqarsinnaavutit. Sulisartunut ikiorsiissutinik qinnuteqarniaruit Majoriaq saaffigissavat. Pisortat ikiorsiissutinik qinnuteqarniaruit kommunimi najukkanni innuttaasunut sullissivimmut imaluunniit isumaginnittoqarfimmut saaffiginnissaatit. Covid-19-imik tunillatsissimaguit imaluunniit tunillatsissimanermut ersiuteqaruit Majoriamut imaluunniit kommunimut ornigullutik saaffiginninnissat pingaaruteqarpoq. Tamatumunnga taarsiullugu Majoriamut imaluunniit kommunimut sianerlutit suliap ingerlaqqinnissaa pillugu isumaqatigiissuteqarfigissavatit. Inuussutissarsiornermut suliffeqartitsinermut naalakkersuisoqarfimmiit ikiorsiissutit qanoq ittut pisinnaatitaaffigineritit naliliiffigineqarsinnaaniassammat uppernarsaatit suut pisariaqartinneqarnersut ilisimatinneqarumaarputit. Iluatsillugu eqqaarusuppara akunnialunnguit matuma siornatigut partiini siulittaasut ataatsimeeqatigiinnikuugakkit pissutsit killiffii pillugit. Tassanilu oqallinnitsinni qaqilerneqarput inuussutissarsiornermut suliffissaqartitsinermullu naalakkersuisoqarfimmiit ikiorsiissutissisoqartarnissaa suliniutigineqassasoq. Tassa tamanna suliniutigineqarumaarpoq. Uani taalaassavara tassa pingaaruteqarmat una sulinnginnissamik ikiorsiissutinik allanillu piniaraanni maannakkut aamma nalunaarutigaatigut tassa avammut, ukua immikkut misissortinnissamik pisariaqanngitsoq. Ersiuteqarsimagaanni napparsimagaannilu taakku oqaatiginissaat kisimi pingaaruteqarpoq. Tassa pingaaruteqanngilaq uppernarsassallugu tassa testertissimanissaq kisiannili oqarsinnaapput napparsimallutik aammalu coronarsimallutik taakku ersiutit erseqqarippata. Taava aamma akiuussutissanik tunngasumik aamma oqaaseqalaassaanga. Tassa tusagassiortut ingammik aperinnginnerani periarfissaq manna iluatillugu akiuussutissaq pilerisaarutigeqqissavara. Inuiaqatigiit akiuussusertinnissamut akuersinissaat suli pingaaruteqarpoq. Napparsimanerulernissamut illersuutaalluartussaavoq. Tamanna ilisimavarput. Aamma covid-19-imik tunillatsissimareeraluaraanniluunniit. Akiuussuserneqarsimanermi napparsimanermiluunniit illersuuteqarnissaq tamanna pingaaruteqarpoq. Tassaappullu uanninngaanniit taakku saqqummiunniakkat taamaalillugit uannut imaluunniit nakorsaanermut apeqquteqarusuttut apeqquteqarsinnaapput. Merete Lindstrøm Sermitsiaminngaanniit. Aallaqqaammut apererusuppunga apeqqut manna, inuit internettikkut naapittarfianni apeqqutaasaqattaartarsimasoq. Qaqugukkunngoruna inuit makku imminnut misissuinermut positivimik paasisaqartissimagaanni qaqugukkut PCR-testimut taava misissortikkiartortoqartarpa? Nakorsaanerup akisinnaavaa tamanna. Ja, tingene har Aap, massakkut piffipput allanngoriartupallassimavoq. Sapaatip akunneri kingulleq tassa innersuussimavarput. Angerlarluni misissortittarneq tassa PCR-testimik uppernarsarneqaqqaassasoq. Tamanna piumasimavarput, tuniluunneq qanimut malinnaavigisinnaaniarlugu. Massakkulli atortutta angummassinnaajunnaarfigisimavaa. Massakkullu piffipput imaalersimavoq. Namminneerluni misissuinermi positiversimagaanni. Taamaammat pisariaarussimavoq massakkut PCR-testimut tunuleriiaattunut ilanngunnissaq, tassa imaattoq paasillugu PCR-testimut misissortittariaqarunnaarput. Taamaattorli allat tunillannginnissaat anguniarneqassooq. Una tuniluunneq siaruatsinniarnera, piffissami siaruatsinniarnera anguniarlugu. Aammalu tuniluuttut tunillatsissimasut amerlavallaat pinnginnissaat anguniarlugu. Taamaasiortussanngorsimavugut soorlu maani nunatta sineriaani aamma tukulertorsimagipput. Qujanaq. Hvor lang Qaqugukkukkut tunillatsissimagaanni taava tunillatsissimareernerup kingorna pingajussaanik kapitinniarneraanni qanoq sivisutigisumik ingerlareertariaqarpa? Alle, der har været smittet. Tunillatsireersimasut tamarmik. Aamma innersuunneqarput pingajussaat kapitinnissaat. Tassa imaappoq siunissamut sivitsorlugu eqqarsartariaqaratta. Maannakkut tuniluunneq ilimagaarput qaangiutissasoq. piffissaq una sivikitsoq iluani. Taamaakkaluartorli siunissamut aamma imminut illersorsinnaanissaq eqqarsaatigisariaqarparput. Taamaammat tunillatereernikut aamma innersuunneqarput pingajussaanik kapitissinnaanissaat, tassa 18-inik ukioqalereersimanerup kingorna pingajussaanik kapitittoqarsinnaavoq. Taamaattorli sapaatip akunneri sisamat qaangiuttereersimanerani aatsaat kapitittoqarsinnaavoq. Imatut paasillugu tunillatereernerup kingorna sapaatip akunnerit sisamat qaangiuppata aatsaat kapitittoqarsinnaavoq. Tassunga tassa peqqutaasarpoq kingunipiluit atunnginniassaat anguniarlugu. Taamaattorli aamma siunissaq eqqarsaatigalugu annertunerusumik akiuussutissamik peqarsinnaanissaq anguniarniarlugu. Qujanaq. Naggammillu apeqqutissaqarniarpunga, taamaassinnarlungalu mikrofoni ingerlateqqikkumaarlugu. Peqqinnissaqarfimmi sulisut siulittaasuat eqqarsarput immaqa ilissi arlaatigut maani tuniluunnermi suliaqarnersinni immaqa sinilertoorsimasusi, tamakku pillugit isornartorsiuisut qanormita oqaaseqarfigisinnaavisigit? Aappi, tusagassiuutitigut atuarpara ukua ima napparsimasunut paarsisut isornartorsiuisimanerat, tamannalu aamma Naalakkersuisunut tusaatissatut tigussavarput, kisiannili aamma pingaaruteqarpoq tamatuma kingorna qanoq oqaloqatigiinnerit ingerlasinnaanersut qanorlu aamma pitsanngorsaatissanik ujarlersinnaanerput misissussallutigu. Tassami soorunami uani taarikkattut nukiit sapinngisamik pitsaasumik atussavagut, napparsimasarpassuaqarput, kisianni aamma sulisuttap pitsaasumik atugaqarnissaa aamma pingaartittariaqarparput napparsimasorpassuarnut aamma iluaqutaassappata. Taamaammat uagut Naalakkersuisunut pingaaruteqarpoq ukua sulisut aamma atugaasat pitsaasuunissaat tamannalu pillugu aamma oqaloqatiginnikkumaarpugut. Maannakkut misissuisarnertut eqqarsaatigissagaanni sapaatip akunneri kingulleq ima aalajangiussisoqarpoq. Antigen-testeq tassa kviktestimik positiveraanni aatsaat PCR-testimik misissortissinnaaneq pissasoq aalajangiuvoq. Maannakkut ima aalajangertoqarpoq. Napparsimaguit angerlarsimaannassuutit PCR-ertariaqanngilatit. Taamatut maannakkut taama inissisimatilluta coronamik eqqugaasut qassiutissangatsippisi, tassa de mørketal taakkua taakku eqqarsaatigivakka. Nakorsaanerup taanna akisinnaassavaa. Tak. Massakkut piffik isigissagaanni ilimagaara innuttaasut affaat tunillatsissimanissaat ilimagiumaarlugu. Kingusinnerusukkullu tamanna misissorneqarsinnaajumaarpoq. Massakkorpiarli tamanna pingaaruteqarpallaanngilaq. Maannakkut illoqarfimmiikkaanni tuniluuffiungaatsiartumi taavalu coronamut ersiutinik peqalersimagaanni ilimanarnerpaajuvoq tunillatsissimanissaq. Taamaammat pisariaqarpallaanngitsutut isigaarput misissuimmik pisiniarnissaq imaluunniit peqqinnissaqarfimmut misissortikkiartornissaq. Eqqaamasariaqarparpummi amerlanerpaat una nappaat sivikitsunnguamik atortarpaat. Taamaattorli ukua atuipilulertartut eqqarsaatigisariaqarpagut tunillatsissimanerup kinguninnguani atuinipilulertartut peqqinnissaqarfimmullu ikiortariallit. Qujanaq. ilassutitut soorlu maannakkut oqaatigivarsi PCR-imik misissuineq pisariaqanngitsoq angerlarsimaannarnissaq ersiuteqaraanni pineqassasoq. Taava PCR-imik kikkut misissortissinnaappat maannakkut? Qujanaq. Maannakkorpiaq PCR-imut misissortissinnaanermut atuisinnaasut annikitsunnguupput. Tassa taakkuupput annertuumik atuipilussinnaasut tunillatsereernerup kingorna. Taakkua pisariuvoq uppernarsaateqartissinnaanissaat. Ajornartorsiutigut aalajangersimasut aqqusaarsimavagut. Soorlu sulisut pisariaqartitagut. Taakkulu aamma misissortinnissamut pisariaqartitsisuusut. Tassa taakkuuppummi inuiaqatigiittut ingerlasinnaanissarput anguniarlugu sulisussaasariaqartut. Aammalu angalasussat misissortissinnaanissaat suli unammillernartoqarfiuvoq. Taakkuuppummi uppernarsaammi pisariaqartitsisuusut. Taakkuttaarmi aamma sullissinnaanissaat anguniartariaqarparput. Aamma imaappoq inuiaqatigiinni ingerlariaqqissinnaaneq anguniarlugu taamaasiortariaqarsimavugut. Massakkulli atorsinnaasagut ima pilertariaqarsimavagut aalajangersimasunut atortariaqalersimallugit. Qujanaq. Sapaatip akunneri kingulleq aamma eqqartorpagut ukua antigen-test, tassa nammineq misissuutit. Kommuninut nassiunneqartussat. Kisitsisit assigiinngilaarput saqqummiunneqartut siullermik 250.000, tullissaani 300.000. Kisianni apeqqutaagunanngilaq qassiunersut. Kisianni kommuninut nassiussorneqarnissaat oqaatiginikuugaluarparsi. Kommunininngaanniillu akissakitsunut tunniussorneqassasut oqaatigineqareerpoq. Kisianni tassa nutaarsiassaqartitsivitsinni suliarinikuuarput kommunit tamanna suliaq tigunianngakkaat. Arlaatigut aaqqissuteqarpisi immaqaluunniit qanoq akissakitsut taama misissuutinik nammineerluni misissuutissanik qanoq pissappat? Qanoq iliortoqarsaat tassani? Aappi, tassa una eqqaaqqilaassavara tassa massakkut ila kingullermi sapaatip akunnera kingulleq tusagassiortunik katersortitsinitsinninngaanniit ullut taakku ingerlaneranni allanngorluinnartoqarpoq. Pissutsit allanngorput, napparsimasut amerlisorujorujussuupput, corona tuniluuttorujussuuvoq, taamaammallu aamma pissutsit taakku allanngorneranni aamma pisussat allanngorput. Uanga nakorsaanerup oqaatigivaa ila ukuninnga misissortinnissaq antigen-testinik imaluunniit PCR-imik pingaaruteqarunnaartoq. Massakkut coronamik ersiuteqaraanni, napparsimasutut misigaanni coronamillu ersiutit pigigaanni, taava pingaaruteqarunnaarpoq misissortigiartornissaq, kisianni nalunaartoqarsinnaavoq coronarluni. Taamaammat taakkua aamma pissutsit allanngortippaat. Kisianni suli taakkua antigen-testit tassa kommunimi nassiussorneqarput. Taakkualu oqaloqatigiinnerini tassa aamma isumaqatigiissutigineqarpoq pingaaruteqartoq ukua utoqqaat illuinnut sulisunut, angerlarsimaffinni ikiuuttartunut sulisunut, allallu inulerisunut sulisunut atorneqartarnissaat taakku pingaartinneqarlutik. Taakkulu suliaq taakkunani misissuisarnerni antigen-testi atorlugu tassa suliarineqartassapput pingaaruteqarami ukua angerlarsimaffiit assigiinngitsut utoqqaat illui allallu sulisut ila suliuaannarnissaat imaluunniit sulisinnaanissaannut periarfissat taakku piniarlugit. Kisianni ukua antigentesti ila misissuutissat taakku inuit nammineerlutik atorsinnaasaat sinerissami nassiussineqartut piffissani aggersuni naluakka ila qaquguqqissaat tikissanersut aqqutissat assigiinngitsut atorlugit najugaqarfinnut assigiinngitsunut tikittussaapput. Piffissallu sivisuut ila immaqa atorlugu aamma tikigiartussallutik. Taamanikkussammullu aamma tikippata immaqa pissutsit allanngorsimassallutik. Kisianni massakkut uani tusagassiortunik katersortitsinitsinni tassa oqariartuut una pingaarnerpaajuvoq. Tassa pingaarutaaruppoq imminut misissoriarluni imaluunniit napparsimaveqarfimmi misissoriartussagaanni coronarluni napparsimagaanni imminullu paarisinnaalluni. Taamaammat taakku pingaarutaarupput. Kisianni nakorsaanerup oqarneratuut soorunami peruluttut napparsimasut taakku soorunami napparsimaveqarfimmut saaffiginnissapput tassanilu isumagineqassapput. Nukiillu taakkununnga aamma atorfissaqarteqaagut. Yes. Uani eqqarsaatigivara napparsimasorpassuaqarpoq, coronartorpassuaqarpoq maannakkut nunatsinni. Uanga nammineerlunga sapaatip akunneri siuliakkunni coronamik eqqugaavunga. Paniga aamma eqqugaavoq. Nalornissutiginikuuara uanga siulliullunga coronalerama. Paniga suli coronartoq anisinnaavunga. Tassa corona.nunat.gl-imi paasissutissat soorunami atuarpakka aamma taakku innersuunneqarput. Sapaatsoornarami aamma tusagassiuutini apeqqutigineqallattaapput. Qaqugukkut peqqissisutut imminnaal nalilissaanga. Napparsimaleruma qaqugukkut aniguissaanga. Soorlu. Taavalu social mediakkut tassa amerlasuut tassa inuit naapittarfiannut apeqqutilliisorpassuusarput. Tassa innuttaasunut ila akisussaaffik tunniunneqarpoq. Imminut peqqissitissasugut. Taava ilaasa atortarpaat, nå, pisiniarsinnaavunga, anisinnaavunga, susinnaavunga ila erseqqissumik nassuiarneqarsinnaasuuppata qaqugu napparsimaleruma soqqusaavunga. Qaqugu imminut peqqissisutut nalilissaanga. Maani nunat nakorsaanerata akisinnaaguni pitsaassaqaaq apersuisut amerlanermik. Qujanaq apeqqutigisannut. Tassa uannut aamma apeqqutigineqarpoq taanna. Apeqqutigineqarmallu qulakkeerniarlugu oqarpunga tamanna nakorsaaneqarfimmut ingerlateqqikkumallugu. Taamaammat takanna nakorsaaneq. Qujanaq. Tassa taanna apeqqut pisariaqarluinnarpoq. Massakkullu amerlasuut misissoqattaannginnerani soorunalimi nalornisoqartarpoq. Massakkulli imaalersimavoq covidimut tunillatsissimasutut misigisut misissortussaalersimagatsigit. Tuniluunnermi imaattumi tassa pikkunaattortaa uaniippoq. Tunillatsissimagaanni ullualuit aatsaat qaangiuttarmata paasilertornerani tunillatsissimaneranut. Imaappoq suli ersiuteqannginnermi tuniluutisortoqartarpoq. Taava kisianni imatut oqartarpugut, tunillatsissimanerup kingunerani ersiutit qaangiutereersimanerani ullut marluk qaangiunnerani tassa peqqissisimasutut nalunaartarpugut. Tamannalu aamma isumaqarpoq. Nammineq peqqissisimasutut nalunaarsimagaanni soorunalimi inuiaqatigiinnut akuleruttoqaqqissinnaavoq. Soorlu meeqqat angerlarsimaffimmiittut suli coronartikkaluarlugit. Coronamik tunillatsissimasoq peqqissisimasorlu. Inunnut allanut tunillaassineq ajorpoq. Ingammik peqqissisimasutut ullualunnguit qaangiunnerani. Aamma eqeersimaarfigisariaqarparput. Ukua iliuuserisagut tuniluunneq annikillinnassaanut iliuusiummata. Taakkununngalu ajunnginnerpaamik nassuiaasisinnaaneq imaappoq. Tunillatsissimanermi suli ersiutit takkutinnginnerani annertunerpaaffiusarpoq tuniluussisinnaaneq. Qujanaq. Qujanaq. Nakorsaaneq taama erseqqaritigisumik nassuiaagavit. Tassa tunillatsinnginnermi, malussannginnermi tunillaasinnaaneq periarfissaanerusimavoq. Taavalu malunnartoorukkaangat ullut marluk qaangiukkaangata taava tunillaasinnaajunnaarsimavugut. Tassa taamaalilluta aamma meeqqagullugit napparsimagaluarpat, illulluunniit iluanni napparsimasoqaraluarpat anisinnaanngorsimassaagut suliartorlutalu. Taanna inuiaqatigiinni pingaaruteqartorujussuuvoq ilisimassallugu nalorninaqigamimi. Allamik tusagassiortunik apeqqutissaqartoqarnerluni. Takanna. Allanik tusagassiortunik apeqquteqartoqarnianngimmat tassa pingaaruteqartutut oqaatigissavara suli pingaaruteqarluinnarpoq. Periarfissat atorlugit kapitittarnissaq, akiuussutissamik kapitittarnissaq, taamaalilluni imminut illersorniarluni aammalu corona nappaatip sakkukinnerusumik aamma atornissaanut periarfissinniarluni. Kisiannili aamma imminuinnaanngitsoq inuiaqatigiilli aamma illersorniarlugit pingaaruteqarluinnarpoq periarfissaqarussi suli kapitinniaritsi tamanna ilissinnut inuiaqatigiinnullu aamma iluaqutaajumaarmat. Tassa uani nakorsaanerup taasaatulli ilaa coronareersimagaluaraanniluunniit tamatuma kingorna aamma kapiteqqinnissaq pisariaqarumaarpoq. Tassami takorloorutsigu suli sivisuumik corona nunatsinniissasoq, taamaammat sivisooq aamma eqqarsaatigalugu immitsinnullu illersorniarutta pingaaruteqarpoq suli kapitinnissaq. Periarfissat taakkua nalunaarutigineqartartut atorluarneqarniarilik. Aningaasatigut annaasaqartut sulisinnaajunnaarnersiuteqartussat taakkua saaffigisassaanik Majoriamut innersuussereerpugut, taakku atorluarniarisigit. Aammalu ukua angalaniartut illoqarfimmi nunatsinni angalaniartut, taakkununnga tassa oqareeratta ilaa uppernarsaatit ukua coronarnermut uppernarsaatit pisariaaruttut. Aamma pisariaarupput taakkununnga coronannginnerluni uppernarsaammik peqarnissaq. Tassa massakkut tunillaasimasut taama annertutigipput pingaaruteqarunnaarluni uppernarsaateqarnissaq. Naammassaarli oqaatigalugu coronarluni, taavalu coronarluni ersiuteqarani angerlarsimanissaq taanna pingaaruteqarluni. Tassa taakkuupput ullumikkut tusagassiuutitinik katersortitsinni oqaatigiumasagut. Qujanarlu takkukkassi, qujanarlu tusarnaartut.